Ministry of Home Affairs na silaga phamkiba meepham aduna Manipurda ingtapa hanjinlknaba khongthang amani haina louwe Awangbam Nimai ngarang Delhi-da Ministry of Home Affairs na silaga phamkiba meepham Manipurda ingtapa hanjinlknaba khongthang amani phamkiba meepham asina tangdu leitaba hanjinlknaba khongthangjinba hore haina meepham adubu saruk yaruba Water Resources Minister Awangbam Nimai na haikre Wafam asi ngarang Delhi-gi Subramaniam Bhakti Margda leiba Khan Market ki Ministerial Hall da BJP Manipur gi in-charge su oiriba Lok Sabha gi MP Dr. Sambit Patra Ministry of Home Affairs ke advisor North East AK Misra yauraga mitei amadi Kuki Minister MLA singa unakiba aduda saruk yaruraba Awangbam Nimai yauna Minister amadi MLA khara ngasi Imphal da thunglakibada Minister Awangbam Nimai na airport da paumi singda phongdokhibani mahakna makha taraduna paumi singda hai ngarang Ministry of Home Affairs na silaga phamkiba meepham asi maru aina lamdam asida ingtapa hanjinlknaba paikhatpa khongthang amani meepham asidagi aikoina tangdu leitaba hanjinlknabagi wafam kaya yauri Hauzik maru airiba isu asi punna solve tawminaba mathau tai meepham asida nakal anigi mihutsing unaraga wari sabagi khudongchaba leikhi makha taba meepham athuba matamda Ministry of Home Affairs na laukhalakani thajai haina su mahakna phongdokhi ngasi thunglakhiba aduda Manipur lengaki spokesperson su oiriba IPR Minister amasung Medical Minister Dr. Sapam Ranjan su sap manaba flight aduda Delhi dagi Imphal da thunglakhi adubu mahakti paumi singda wafam amata phongdoklamdana sakhi